Чылхай иртының арлық көрек жілер. Студияда Артас Сканзычаков. Отты азырер кибір, ең бұрынғы кибірлерінің пірсі. Анзы пілістіг, от чылық пірші, ол чоқ че сыт болбысын. Анығар ең бұрынғық кізлер отқы пазыр пастанар. Амда көбізі чонларының кертінізінді отты улуғлиры, ең өн кибірінің пірсі болша. Отты тамысын аны азырығы керек болчатқынының бүнгі күнді ұлық қызлер ленеміз читер деп ішілер. Хади орта бұ кибірні толдырырға, бұл сұрғы чардылығын көздік серірні қайынарға. Ота асырер кибір хакас шоуның чуртасында хажынуқ бек орнық барғын. Пыстың шоуның иледі ергі кибірлері тастыл барғын болса, бұл отқа базырыр оңдай амда шоу наразында ұндудыл бенжа. Хакас лукунері оты тамыз баны азырерінің пасталшалар. Толдыршалар бұл кибірні пілік жүкізілер. Олар оттан балғалысты кибірні хайде орты толдырарын пілшейлер. Бүнгі көздікді пісірірні от инінің шоқтас болшытқын кызының таныстырыр біз. Лидия Даниловна Чылтыгмашева от инені азырер тамақты темніпше. Ол асқыстағы имнік тұрозында дейт сестра болып тоқынша. Эдок ол отты азырер кибірні жақсы пілше. От инінің шоғын естіп, аның сұрынысын толтыршатқын кызының шоғына хайде кертінмесін. Кеже отынызын азырам, ит бергім, мін бергім. Пен ит жоқ, мін жоқ, но отынызын сұрынам. Что идім, ит бұзырбам, брозым тастызын, андара барақшым. Не отынызын еще ике аяқ болшанды. Ит и мін. Олар жоқ азырым бен. Она сұрынам. Мында халыс. Алтында еткін халыс. Мында бір. Мында магазинға, мында потқыды орына беде зақпердім. Талған мұнға аяқ. Сарғайық мен амынды. Мене айраным, сөт, иқалғат итмің мін. Ол жоқ. Амен пуне мені бірай андар апырапсыз. Отыныз назырегі. Лидия Даниловна ташты пілтералда ұлық сөбірді түрен. Пабызы ерті көріп арғын, жүзіне тоқс баланы шалысқан көдірірге келіскін. Абы мүрінді мен үш жастығы болғам. Миша біздің екі жастығы, Иванюша біздің отшы тұмалас алтайлы қылған. Пис алтайға бұлшыстын. Мені күстімді Клава няне, Клава пижапсыз Абаканды, городской больницы республиканский тоқчы медсестра бұлшы. Второй десоды. Анан кем? Яков Данилович Тановшы зер, наверное, учитель физики. Ана Яшина үстінді Владимир Данилович, ана тоже Тановшы зер, ана Галина Даниловна. И Ольга Даниловна. Ольга Даниловна пенсия депстан. Станция сықсты чуштапши. Мен үс балылы қызым. Мен олы қолғым помощник машинист электровозы болшы. Қызым Красноярский институт. Ну, екі второй высшы альчам СФО зекір болған. И очы қызым он глас дегенші. Мен оң жүрегім бар болшы. Очы қызым. Тегілер үс бар бұсқын қадейді бар бұсқын. Очы қызымның қыпсқаты нұқады. И мені қыремді всегда болшы олғымның қызы. Олғымның бастаға чұртазы келіспен, а қызы менді болшы. Пері мұндалы болшы оластын. Анан менің тұғмам Миша болған үрен, қарындызым, тұғмам Найжағын болған олмегі. Анан үс қыз қалған. Каринам, Таринам и Сарина менің. Үс қыз, үс жақайық үс жанды. Иже менің қайдата қиға кезі болған. Амыр кезі болған. Ол қайдедегі
Андық кізілдер де мен... Но, может, менің ежім. Ол самый мағат кізі болған менің чұштазында, ол ежім же. Ол қиға, ол піске всегда жоқта жау. Атын жоқты бұсыңар? Қазық аты Чылтыгмарышева Мария Константиновна, а алдағы таспелтіріндегі данды бізлер той етіп жүлер. Той. Ады Қытадар аты той болған. Озы қайда ротын болған? Чыртыгашевтар ротының болған ол. Оларды үс қарындас болған Андрей дайым, Санька дайым, Ижем болған. Ижемнің ежізі ол отыныз мұн жоқтыс жан. Кізлер емне жаңнар. Мен аны пілбен жым ұжы, мен кішешк болған ол өренді. Немі, ну, чоның ескенді бедейік. Андары и орыстыр, абазаның, казақтар келгеліп тұрғанар ол бремеді. Емне негі баларына алдыған тұрлар. Лидия Даниловна Евпаторияда олған тұрозында үскен. Қазықтары ойын сидік чұқтап шыққан сөйбірлердегі олғанларға мұндығы оңдайынан полысын совет үлгізі. Үз классқа шеткенді аны жезі ибзер ағылып сұқын. Но мен педе сағын зап, педе сұрозым жы, мен всегда қайдықты басқа болып олғым. Ебді де, кізлерімнің арасында қадеді, мен ежім выделәт бұл жоңыл семьяды жы. Прайз қазар деге башырыз. Ебді қазды кіздің очерді қазарды жы. А очередь ижем он просто сикенул артазавис. Хаза за кшкельда ижем мин карманный конфетер схар. Трухсотен болунда хазамазран поза хаза артавши. А конфетер ол чалгазан тохс болдых. Прайз дга не чалгазан тохче. Мин амиди амсагаз миди захчем. А нара ол прайз балар дга чи нот ол мига отдельный иди биржа азрачам ол мин отдельный. Сырыр ұрық үш кіздері ауыстыдар кем атып сағын қайын жын бұлар ана? Най мәтіп айян ол мега. Нақи бізіқтір, мен мәтіп кескім. Тағы ижемнің двайырдың бейжесі, адоң беже болған. Олар да помню, күчей чықты. Абазазы мұна алды атаспелтір дегі да сосқылар садағы үшіп жаңдар. Еуылыр ижемнің пейжелер нұғы да мега көңік тұрақтыл жаңдар. Клава пейжемменің абакандағы, олан амында жоқтын сәлші. Ол тіпші, сегі көңіктір қалып келді жаңыз, мен ергі көңіктірді. Қадеті еде болған. Аны жоқты. Чұштас қындығы немі ол бөші. И пақа чұштасты нөй болшы кізінің. Ол кізі, ол қаде қазықты пөрем татырлының жоқты бөлбежі бөні. Не спраста болшы, бірай чұштас. И кізі амзақшым, кізі-кізі мұн тоғасы жы. Она гала тогас пиче кизе, но име да идега тогас че, но име да болага тогас шол кизе. Мен позам на чуштазам да пиедине саганцам, но тогда ник чуштавам позам на чуштазам. Постага пшагам на зонда, хика пшагам на зонда, на килкам испаллах бере, испаллах килкам пердени мечо, харнда стар махт килипскан. А нан ногота мега тенар тобу дрега, мен анда кизеке чуштавам. Сағындыға мегі қатқырарлар, күлігілер жүргізілер, неметірлер. А мегі жоқтанар тұрып өтірегі олық бремеді. Ол 2-3 жылды келгімен бері. Тұрып өтірзіңден тұрына бірде ағас мұң бұдырбі. Сенің тұрың тойымың болағын керек. Аның мен таджиктар мұң жоқтасып, нанимат болып боларды бұтырыны бұдыргіпсіз. Қарындастарым мәтті болсығын. Вот бірай қарындастарымға ұлық алғызым жетішім. Менам же яшага, яша менам подвалам на ханџе кунду хаскандарвани шеман скелен же. Володя, ол по аграда, ну по ограждению прај Володя на кузнам изгликан. Каля, Ольга, Кла, ну пижелерем хрим да трупскандар. Ам сахчем оларга прај улуга лгзем читрбалага, кизичалгс. Анан ижемге улуга лгзем читрчем, анџебала тапкан. Бір кізі кізіге етіп болса, көзіттің білтірпей жа, а прайзы көмезердің болса, ол көз солы қолы қолы қолы. Менің тұрым еде бүдіріліп барып сұғын. Хан болар кізі шұқтазында қайгеда сейтіктірге ұрынша, аңзы дүсті кізі сынықтық болша болбыс бізі. Лидия Даниловна бір жыл мұның алында саңай басқа кізі болған. Бір 2012 жылды онкологияның ағырып сұғы мен. Анды да сүстер естілген құламға. А мен бозымның алжақ жымын түп, оларды қиейді біскен бозымның. Анан 14 жылды базу қағырып сұған.
Мен не был сыхан, паспал бин сыхан. Таяқтық жүрсіқым уже паспал бин сыхан. Анын кызақтапшы, мегачы. Чолығына пастапшы. А то сега хикі сайлы чүштеге бешіпсі. Чолығына ас. Чолығына ас басы. Анын мен оттаны прайзыға жоқтапшы мен. Туғанарға жоқтап. Иртін тұрпыл ба жағызым, пас жүрпыл ба жағызым. Тасқары сық келген, и ұшы қызымны көрсағым. Күналы сықшы, и ұшы қызым ол күнге базырып, ұлға пақтапшы. Ежем натысылыңар, мен ғайды жүрдем. Анын келіп шатырсықында базық ол мегі жоқтапшы. Чолығын азам аңтапшы. Азам дем балым күшечік. Иде жоқтанып сықында, анын, а мен ақшығында, менде пес ұдыншапшы, ипші сығып отыр. Песіні. Мені қорқы барған бастағызды. Сақшым ағырып, лекас оларға қайды бұлшым. Емдерге жау. Песімді чап сұғар жөгіріп сүкім ана. И неделі қызымды сөргім пес ұдын, пес ұдын. Анан пес ұдына қорқышым жа. Анан ол іпші менде түзімді келші. Отынызым енді іпші. Отынызым. Қорқы қызым. Отынызым. Сенің чолың андық іпші. Ижемнің зарындегі кізлер отынызмың жоқтысын жон біздің. Дайжем жоқтыстыр, неме, аны. Но мен білгім дайжем жоқтысын, но бірде білбем, что анан мен ол ипшемің тартысқым, ноға мензем дем. Біздің анжы қарындас, ноға мензем депшем же. Анын отыныз депше, сені матап проверять болғыпсы депше сені же. Мені немес депше, прайзы. А кізі ол жолға күрсі кізіні проверять матап олшыдырдыр. Вот мен андыпшым. Сега түші маға чұштас бергіпсіз. Аның нормал, ну, біде онағы чұштапсы, амзақты келзім же. Аның алтын қолыңа матап тастапсы, ақша қолыңын тастапсыз. Я, мен біде зақты ұртыл. Секін жапшағым, мен трехэтажны коттеджді чұштам машина пранимы болған. Аның сені түвінге түзіріп сүкіпсі, чүр түвінге. Ну, біде же, бірденеме жоқ, үс балдығы келгім, бірде ақшы жоқ, бірденеме жоқ келгім. Анын көргіп сені қайде болырдыр. Араға кіріп әдіңдіпші. Күстің немешіні, қайде жүрдізі чонға болсыз жызың, сөсімің біде же мені. Анын сеге жоқты жоқ, іспей жызың, сеге ағырға бергіп сіпші. А сен ағыр зон дұр іспей жызың бізді депші. Анын ары мені чаянар, семіз құлықты бада болғандар. Іспей жым, но еде мені семіз құлықты бшылар. Отанызы мені Один қызым депші. Один. Один қызым деп шыл мені. А кісінің позының дейбіді бөлбей жа, олар постары атпершілер. От менің мегейде бергенір. Один қызым деп шы, есіміз құлықты бергенір мені. Потому что олар нөмі жоқты да мен исполбен қалшым. Құлағым чапыл баршын оғады. Амда, но мен пүйіл қақырас амайды, бір жыл бұл барды. Қаде ол кізі мега ақтан. Құлағымға кері жа, и бір майды мен тегі жыл, пұйыртқан 13 жылды май айды, мен вообще үйлегі демнен өпсігім. Ну, тың жатшыдқым. Ам агротымда тың салбам. Очы қызым зақчы мен жоқ қызы жы. Бірай чай жынар басағам, бесмолдар басылып сағам. Ам ол немен зақты кезі бозымға қынық білдірші. Как будто мен болбанына неме кеде ол. Лидия Даниловның чоғыл назарға қатамоқ шағын кізі полыс берген. Пұс өбірді ұдыр-дедір полыс жатқын ары, сейтікті тастаспен жатқыны ұлығылысқа тұрсыя. Асықсты, пұхан аба тұрғысқан жа үйтағды, аның зонды нөймеді бөлшімін асықсты. Прай чаянар бері чылсы, ол жерде. Ол жерде чылсы, ол жерде чылсы. Басқы тажы қамнар бері келшілер. Келсі Ағбандағы, Шыринский, Осябаканский қамнар бісе жылысылар. Но нөймеді бұлшы бақа мен бұзым білбін жым. Иянды қайтығыда чир ол. Тегдің немес? Тегдің немес ол. Орты местезді тұрғысшы. Қаде бұлшы жа орты местезді тұрғысқа чердің жек чон чөчіпші. Күзінің құрғышылар. Мен сақшы бұл қанабаны кескен үштенір жы. Ол қорқын кіздер, ол күстің қорқын кіздер. Ол күс күршігін кізді жа, ан ол күсті матып сесінші. И ам ол күс, а ол
ханабан тұрғызғызын да статистика апшырсіз. Ханабан тұрғызала алында біздің пір олығасқа 5 қызлық жүрі, жүрт 5 қызлық жүрі жаң. Ам жүрт 5 олығасқа шекелі қызлық жүрі жаң, бір шекелі қызлық. Олығас тадыр жон үші, ир жон жүріп жа. Ир жон жүріп жа, зас менің жоным үзір. Ир жоқ-жоқ тадыр жон жадыр жа. Ауыл балыр, амеде жүрі жа, ол біз аны статистика жапшырыз. Еде болшы. Яны бірде қайдет болмасын, ол жүрілші. Көзі аның налы тұрсында ол біз үйірі бар жын көзінші. Аның ол чырықтың жабеде бір айтта ұлттары бар. Ер кізінің көзі қайна ұшы, чырықтың ұшы. Ол ер кізінің құдын тұрқыса қашпысады. Ол қан аба, ол біз ер кізінің, тадыр жоның ер кізінің құды. Ол жон тұрқысқан жон жұтып, біз сұрын қапсыз. Анда бірде араға жүгірбен. Айрының сүтілер ұрғапсыз. Что пистан татар жон усата ир жон арақсы бен көз айлензен бұжырзе. Айлензес бұзыз чирензе жа. Емі, ол көз пешіш ир жонға. Пистан ам по еще көмезі-көмезі 2-3 жыл базынан пистан татар жон усыпазын көз ир жон. Оңарлысы қар. Арағата кірбензі қар. Ауыжы кірбензі жон. Мұны алынды, тойларды, ебіргілерді, езірі кізлер мақтап жоқ болжақ біздің. Но біздің өлезіп сесі алған, что арағылығы жүрсіздің бұрай. Амы жа паршызың ете жоқ, а езірі кізді жоқ, нөйметі де болшы. Хас бұрының қақастыр, аттыр тұдып, аның күзінің жыл тоза тұзыл жаңдар. Базы аға қосы алындағы чон жүгіржен аттыр тұт жаңдар. Аймық байрамдарды ат чарыстырын ирті жаңдар. На техника чуртасқа кирлерінің ол чақсы кейбір тастылып, чон аттыр тұтпен сыхын. Че сағам ғытыста ұлық өрініске ат үскерер керек қатып, келіп сықты. Идін жектір жүгіржен аттыр тұтып басты бұсқында атчарыстары үлікін пайрамнарды пазоқ иртіл сықтылар. Атчарыстарын чон қынып күрші. Асыз аймандығы аттыр тұтшытқын идін жек Иван Иванович Мендебеков рық сабланчы. Анды тоғын чатқан Чит Жакей, Димас Чаков, пүнгі көздігді аралысшы. Онада асқы саймандағы иденжек Иван Иванович Мендебековтың атыр тұрланды тоғын чатқан Чит Жакей, Денис Асачаковтың тоғазырғы келіскен. Просто кішігідің атың сүргім, и бәдлажыл атты қал тоғынығы емейін, барғым тоғынығы. Аны мені Петегорсы, Ставропольская края Петегорсы, ұсқындыр. Стажироваться. Ну, грунду где-то хотим, можно сказать. А на тох саю грунду, ну, полбоком. Ну, где грунду ходили, а на тох грунду, что-то, ну, шедр, шалын. А на хатовах, а по канзе, и потом тонгом. А на перегорстан гиганды, уже пугам, не мы. Помощник тренер, и потом другом. Танықтерға керек Россияда пірлі жерді Петегорск тағылы ипподромда профессиональный жакейлеріні кемнапшытқан школа бар. Хайзанан көп сабылық тренерлер базы жакейлер сығарылғанар. Бүнгі күнді қазыныбыста атчарыстар ертіршетқан Петегорск тағы ипподром иңні ұлық ипподромдарының бірсіне саналша. Бірші лары занамында атчарыстарында 500 азыра ат сынықтағы ертібісшелер. Аның сонан көп атар Россия базы қырық озарында ертіршетқан марғыларының шеңізшілері болшалар. Башқұртастан Республика ат спортының күні болша, Уфадағы Республиканың Ақбозат ипподромында профессиональная база ат жарыстарынша олимпийский көрінірші спортсменырны темнепшелер үйін хайық, шақсы спортивный база шүгіржен атырны темнеріне салыша. База дөкмінді на порода атыр Башкирской, Орыс, Орловской анаңда басқа шүгіржен атырны өскіршелер. Дима түрін үскен асқы саймандағы Акченаев алды. Аттың 500-тығдың сығары шөріп бастан. Аның сығары аның қынызы аттарға басталған. 2007 жылды тұн пайрамда атчарыстарында арылызып, ол шүртізін саңай басқа сарензар айландыр басған. Қарды кізі жүрі бірайыз болды. Мен түші майо, от мен. Аттыны қады нәч отау, мен кәрсі ұшыл. Менің тұрсы мегі дано. Надо не занимаюсь. По схеме мы занимался на борьба, шутим волейбол, шутим бокс, шутим. Ну ходите, ну по ванной тяги. Инг на улог марах, если ты поставил снарядов, канал хайдирскан. Поступ самый, мунды у нас рабочий, а ты на шарском, мунды не мы худ, ну там парам дашь и кому спешил дашь, а я говорю, а ну не шарстер, мне Иван Иванович Лек мне предложил, ну просто, а потом барышек, ну, темно, я на нем нажил, сон, хыдрган, хыдрган, хыдрбог, и он уже порвал.
ну, папа на чёрством, папа мы, ну, папа мы шардер, пара туда мы парим, а если шарпаста, парбасим, ну, папа чёрством, кирбозом, парим все пар, а мы потом гасит, ну, что сидит ходор, и то ходу за нами. А Ахбан много тенгер сырр пьер кильпсказер, тогнарга, Иван Иванович сыр. Ну, ходи мне Иван Иванович, вообще Ахбан и подром за хыр хликан. И он мне анда Пятигорск, Башкирия засхан. А ну, тен, ну, атарым, на пару сам пожил, а пока он за халыр и бде. Пару сам, ну, согласился, тем, ну, ладно, на халым сырм, а тырм хадох. Димаға атарынан өтеп көп тоғынырға келесше. Күл ол пастағызына осы тренер болып атарын ұлық марғыларға темнапше. Ал ситік марғылар болыр ба? Қарды жыл парасын, бір жыл может ситік болып, бір жыл ситік болдыз. Анды қанша ат зависит, қайдық аттыр, қайдық алғанлар. Может, приятыз, на үштік аттыр, қайдық аттыр. Сырыр постарыңна ол марғыларға қайты темнапше зер? Позын темнапше, ну, қайды. Сымды переживай, апеде. Сын кеспейдім. Атчары старын тоғыртын көрірге ауға селек білдірше. Шепіде аттарыны көршіп тұнырның тоғыстарын көрсі, ол ауға сейдік арф олдыр. Дима болғын атқа кізізер шеле қайша. Сырып преді түшезер пастағы орын, преді сонды. Нұғадан әрәде болып барша? Ну, ат жоу жынымы, как кізі. Пен можы тағырығы, таңын тағыр біз қоты дей. Я не угадайша. А марғылыстарға аттарыны сырры қайды темініп шезер? Ну, каждый аты отдельный, например, екі жастығы қатырды, екі жастығы қатырды, немы. Например, олардың дистанция поменьше, например, 1400 или 1200. Например, оларды олығы дистанцияға темнешізін. А, например, ну, үш жастығыларды 2300 километрға жарты шыдыр. И оларды 2300 километр темнешізін. Ну, анда уже, немы, может, прия дистанция может быть 3200. Заранее пишет, что 3200 еще говорю, явно темнешізін, темнешізін. Я на скачку раунда. Галопиться, ну не может ходить. Продышался, чтобы отдыхал, как открыл. Сейчас на гараж, сейчас на гараж. Просто пшал, ну, сейчас на гараж. Два круга, и как круг шорх, ну, и как круг, и тоже круг шар, например, халх, там, шар, а на халх, ну, в архитеке, ну, шагаешь, ну, где-то минут 40 примерно, а на ну, правильно хожу, если не правильно отрынь же пар отработал, я на манипуляции или приляс адрес. И я на час ездит, а хотел все это шагаешь, шагаешь, анда. Харгару минут правильно. Ну, жат пар правильно. Харгару минут, все. Я на ирде. Если три раз адрес, и все. Ну, он джаст идет. Если на час у нас слой, плюс, ну, плюшные слой. Фуарсис и плюшные слой, и все. Вот перебились. Например, тоже хожу. Алтряс, сейчас, алтрбис, сразу сейчас праздник. Мы, например, при праздник, при этом паркилинг я и у друга. Вот остыпишь там вместе, и не мы. Морковка. Толпишь там везде, кемге везде, кемге везде, на что пьянец. И не мы, она. У них как раз адрес, там, не мы каша, честно. Ну, плюс навес, отрыба на ходы. И, ну, витамин, витамин, пожалуйста, витамин, пишешь. Сейчас. Сахар, или сахар же хуже. Может, приятно, не ляз порвался, не ляз пишет даже. Ну, вот иди. Вот иди, короче. Ну, надо приехать, может, идем берегать. Ну, всякое, может, кем хотят, все по-своему. Ну, каждое тренер по-своему кормит. А сыр, а таранга сахар не мы пишешь, зерва? Ну, сахар. Приезжали на рыбий жир, анда, сухое молоко. Сейчас. Занялся, например, не. А таранг на темне пшитган манда, где хазатала тут чазарба? Ну, в основном, можно сказать. Приеду, может, и вадза, сразу, ну, сразу, сапан и шугнер. Пиди все время, хазат был. Поступ не мой, а тарла был, говорит, происка. А ну, а там ради арлер хакер. Ну, потому что, ходи, а ты же тердлы пошли, а арлер, все надо. А если арлы бызом, например, арлер, сезон, например, подпруга вместо Лерарды. Специальная шортка, шкрин остался сейчас специально от Лерарды. И вот и надо. Перед бы все, что тут, то есть язык кинды шупшись, что ли, то хара, чтобы не мы, ну, тело дышало или хрень. Сок-сок нам еще вообще азарт. Силы. Ну, тут еще, хал, ата, ну, ата,
асхтарны хазышлы, чтоб мы пасых кинды, чтоб асхтар таджих. Нагавка кисится, и презы нагавка кисится, презы бинтуют. Ну, для того, чтобы ад может унинага, я и киснега асхтарны типа рвы схалындага асхтарны. И все типа же Анны сразу до сухожилия пошли. И типа же можешь получить, ну, Аллах сыдр, и позы шарс, ну, шарс ходить, ну, как. Мара вырвает позы парбас. Олаттарны нинче сейчас там сахару и курит постов щазар? Прожил жаром, да, уже не мать. Тут часу, да, и не мой гуч, сам, да, из другие, шугунге, что было не мать. Грун прыгнул из другие, анды, и шугунге, она не мать. Харин уже угрюн пошел. Угрюн, да, ну, не мы отчу, шалын, а мы... Хаскатал темнышь, а мы не мы... Шайгазы, не хаскатал уже шарстыра пошел. Шукуршетка на тарнаше нинже туз темнирга керек. Паза полгана атты шукуркши атыт полар ба? Пожил на то, чтобы она шарстыра улатын. А если пасхану, например, при атаке албула я и сразу шарстрал шугурбу сиди, как ну, если оно приготовишь, нормально, пожил. Хсхатоза. Хсхатоза Антон именно. А мы угорбу, ну, все равно разница пар. Проиграть им не знаю, или пожил тем не знаю, все равно разница. Тюрчас, иртенюк, трущазар, я улырны, кюрщезар. Ситх не мы спасырык эти тоғыны? Пастағы зын ситх, аны гүн пашы, кізі сен, но гүн пашы, лөрде ой оқ. Марғылызы пастағы орын алса, ше, сырының көңілерің қайды болша? Ну, если мен позым атолы, тем не, мне, ну, юрт, шым. То, что, например, приказы тысяч, что ситх кізі, ну, мені ситх, ну, еще правильно приближе ходят, тем не, ше, и мен юрт, шым, мне, юрт, шым, так что, ну, атыр, ну, пыс, который при ней пожил и грудится, атыр, да, тем не, скажет, ну, ша, Марғылы, да. Ну, мені, ну, ходи. Юрчина, ну, там, и пославишься. Дима пюнгі күнді көп марғыларының шиңіз шезі болша, аның шейдігілері қырық аспар бысқанар. Амды пюнгі көзді біз тозылша, таңды поқ тұстату ғазыр біз, аным жоқтар.